Moni nde taonani tumaiko amakobidi. Galu uyu police dog dzina lake Enzo anapezeka kuti anabayidwa ndi mpeni mene anapita ku ntchito ndi munthu wake mpolisi wake nde munthu amafuna wachifamba amafuna mubaya mpolisiyo galuyo nkutani nkumuteteza koma anapezeka kuti galuyo anabayidwa nde taonani ntchito yomwe inagwiridwa kuthamanga naye Enzo ku chipatala. Let's go, hurry up, please, hurry up. Mpakana kupezeka kuti aitanisa helicopter chifukwa choti ku veterinary komwe anapitako kunapezeka kuti ananena kuti satha kumuthandiza ayo wavulala kwambiri mpaka anatumiza ndege kumutenga helicopter ulendo naye ku veterinary ina yomwe inali ndi zoyenerera kuti amuthandize Enzo. Anapezeka kuti anapita kumene kuja anachita kuyimisa traffic. I don't know if you got the call. We got one of our dogs come out to stab him. I think they're gonna. Kunena kuti ndege itere pansewu helicopter ija kuti Enzo apite ku chipatala. Basi to Enzo anapulumuka anachira. Kumapeto konduko atenga kubwerera kwa mpolisi wake. Mwini wache panopo atali off duty kai kuti mpaka na achire bwinobwino. Chuma atu maiko achuma.